Oro bo party office swbaina phaimani, dojar khungtam khungtam khaiwi swbai phaimani. Chwngbo nok nuk kwlwi tongkha, kirima khe to miya horo thwibo mwtwi chaya chai bo totra laiya ma hai wng tongkha, bwsa bwtwi bo tongba. Motai salai da ma tono, salai da ma tono, chinta ma khaikha, oro mara ma tono ma tongya hinwi. Hwnkha hwnkhe chini bwsa to porimani odek modek khu, nok bara bo tongmaya, nok bara tongnani bo rang puisa kwrwi hwnkhe. Tei bui hai khe bo rang puisa gwnang bo bwsa bwtwi no pori toni maya. Bui hai rang puisa tongkha hwnkhe le chwng tei khe bui bai bo hwnjak tong nangya, bui bai sajak nangya, oro thodi o thodi hwnjak nangya. Bui hai khe chwngbo suk subida khe tongma khe mo rang puisa tongkha hwnkhe rang puisa kwrwini bagwi chini twi ma tongo chwngbo. Kisa chwngno sorkar rok bo khe naikhlai nang thung, naiphai thung, chwngno phaiwi sapai thung. Chwngno jani hote te kutung lohoi chwng boro thanani chwng tongthai kwrwi para bo nok hamya wng baikha, kichik baikha, wngkha baikha. Hwnkhe tai se chwng bwsarokno bo unnoti khai tanani je bom bo ma poriya hwnkhe bwsarokno bo unnoti khai tanani hinwi chwng oro phaio. Ani bo bwsa bwtwi chwrai chwrai se kho. Bo class rok le pori tong bo rung nok rok? Ani bwsa kusu hwnkhe 6 o. Ar khe bwsla okra hwnkhe wngkho 10 o. Rang puisa kwrwi bagwi tuition bo kaham khe rom pori maya. Hai kosto khe no cha phaio, cha phaio, cha khe tongo chwng. Tamo khe chalai tonglai jana? Eko bwsai, bwsai bo kam khai no kosto khe chai tongo. Nini bumung? Ani bumung Gomrita Debbarma. Ang khai aboni kirimani at kaisa ani busuk bwrwi sochai rwo. Oi nana, o nai na, borok phaio, borok phaio hinwi sao. Sabo phai, ang bo sori kosto mwkhwrwk phalwi bwsarok sakrok rek yorjak lumtuk sajwk lumui se tongo. Koni oro bwtam dagor chobang tong phai, bui sochaoi sa phai. O nana, phai phaigra di, mane, buino gwrang gwrang khana, o mai o, sabo koklai de phaikha, sulai de phaikha. Tom kha chakha, ini buru maram bajai phaikha, ang bo singni mwng nang khai. Je size mali ani ganti rok lilak tongmai kha, nok kotor rok lilak tongmai kha. Hwnkhe ani bwsai ba ya, wng himtong tongo, hwnkhe tamo hwnkhe, kok ta sari ini hwnwi bo ang kiri mani, siro kiri suka. Ulo khai nong ganti rok sobai na kaisa bai di, manwi rok no khai no di. Chwng atwi manwi rok nosto wng thangkhe nong dabi daba maya. Nokni usar khe tongbai tongbai di hino hwnkhe ba. Chini nok nak rok phai twlang bai sino nang kiri suka. Kiri suka bwrwi sera bwrwi jater poter uansukjak tong kha ang muktwi rok bo phaikha kabui se ma tong su. Chaio totra thaliya maituk muituk biyam thamikha biyam thamikha saisi maliya borok tong khakjak twi jang kha. Khirajak twi jang kha saisi maliya kha da kwlwi kha bwkha da kwlwi kha saisi maliya ang. Atwi khe kiri suka miya bo atwi khe ta khe chwngno oroni kutul thangdi hino kutul no nangnai hinwi khwnao. Sapta kaisa ni bising se kutul thangna nangnai phuchung hwnkhe chwng bo jaga kutul thanani chini saka rang puisa bo kwrwi ang mwkhwrwk phalwi se chai tongjago hwnkhe borok kutul thana ani bwsa chwla bo kwrwi buidi chablai phano se borok kwrwi ani bwsai tongma bo ochol obostha choliliya ang ba tini choliya yakung ba hamya bisima hamya atwi twi ang bwskango mwkhwi phalwi chao bo he dogan rok bo tangwi maya dogan bo kwrwi aboni bagwi no eko mwtwi khe ma tongo hwnkhe chwngno oro bwthar phano se khipsi ton ang khe kutul maya se wngkhe oro no ma tongnai borok bwtharkha bwtharkha ang chwng Maharaj raja ni ha o no chwng tong bole chwng khe borok kutul thanai ba chini bagwi kunu manthai kwrwi da chwng bo vote di bole chwng baire ni borok ya bole chwng Bangladesh ni borok ya bole chwng o hani borok no bole Tripura ni borok bole chwng ADC no chwng bo ADC ni borok no bwla chwng bo vote di bwla chwng khe borok kutul thangnai chwng bo je kunu bebostha khe ma rinai chwng busuk bwsa twiwi porasona khaiwi ang bwswk thwina kasui tongkha tei bwswkno ma tongsinai asani phano ani busukno chani am susukno kisa phano wngkha khai talangan hwnwi ang mwkhwrwk phalwi atwi kheno dino bo tonwi mano dino bo tonwi maya khai ani busuk chwng ang him himwi kabwi o hakolo nwng khasi poridi nang sai kwcharwi tongo khe tabuk ang noro noro hai ang borok thangnani ani busuk chwngno school ang tam khai tongnani chwng chwng je kunu bebostha khe marinai sorkar rok ang aswk sijajaya ang bo he porasona bo kwrwi jani manmani ang khai tongjajao mwkhwi mwkhai phalwi abo se mwtwi. Sunil Debbarma. Miyani patimung rok bo bo hai rok? Miyani patimung khai tabuk party office bai gana nani nok. Hwnkhe party office swbai phaikha hwnkhe no ana bo borok phainai rok no sao o nokni borok biyang thang hwnkhe ang bo rokoi tongmani hwnkhe nokni nongkhor di hinwi sao. Hwnkhe nokni nongkhorkha ang nongkhorkha hwnkhe norok nogo ta tongdi party office swbainani nok oro nok rok bai mano. Abo hai hinwi sao hwnkhe acha thik ase hwnkhe nongkhorkha hwnkhe manwi rok khai biyang twlang mani sa ang tabuk. Hwnkhe no nini manwi no khaksa khaidi na baire tikhlai di hinwi sao. Hwnkhe kunu nok rok bai thang phano dabi mani ahai kok ta. Hwnkhe no ang hinkha. Nwng le manwi no khaksa da khaikha? No khaksa khaikha manwi no khaikha ang bo. Hwnkhe ganti rok khaikha borok no sukuruk hikari di magna thangna twi no abo ang bising bising sukuruk kha. Hwnkhe no tabuk romdi mo rajani ha. Du. ADC rajani hamo ang khe ang agi puila phaiphuru Bo bwsa bwtwi porinani oro phaimani 8-10 bosor kai tongo ta. Hwnkhe no ani bwsarokno porinani ta phaima ba, haino mwkhwtwng thakhwtwng Dukmali bazaro phalwi ari kheno porilai chalai tongo ta chwng. Hwnkhe bai khe wngsai tabuk at kaisa je miya samani, sapta kaisani bisingo nokno nutwi sinai, norokno kutulwi ma thanai hai kok ta. Hwnkhe mo rajani ha, ole ang rajani ha hinwi jani bwkha bai tang tongphaimani ang. Norok le kutulnai de? Ang le tabuk borok kutul thanai ba. Hwnkhe no ano kutul rimani no ang tabuk biyang se thangnai. Omo se nok omo se ha hinwi tongma ba. Haikhe no tabuk abono ADC hapang songrok phaiwi naiphaiwi kunu jaga phano bebosta khai rwkhe chwng thanai nangnai ta. Hwnkhe abo ya, aboni sara hwnkhe thangwi maya orono thwikhe thwi tongwi ma tongnai ta hai. Nangkha orono thwitwng? Nangkha orono thwitwng, tai borok le thanai ba, tai nok se kwrwi hwnkhe. Hoito onyo jaga ani jaga tongo, onyo jaga ani nok tongo, hoito rang tongo hwnkhe tangwi thanani pai thanani abo mano. Hwnkhe abo bo ani kwrwi, hwnkhe ani boyes bo motamuti, ei to tak 67 bosor kai tongkha. Hwnkhe ang tabuk bwsa bwtwi bwrwi ko bwsa masa tongmani bwrwi bwsa, abo kai borwi paikha. Hwnkhe iko o aborok kai borjak ba, hwnkhe tabuk chwng bwrwi se bura tongo ta. Nwng le tamo khai chai tong? Niko ang wngkha Telamura rogo mwkhwtwng rok naharo, Jwlaina rogo naharo, ayang twi rogo naharo, khe ayang Dumali bazar phalwi chai tongo ta. A bising bising nai khe ulai mata abono ADC hapangno ma koio. Tamo khe mani, chwngno bebosta khai rwkhe ba, chawa tangkhe moto sapta kaisani bising se ati hinwi tongma ba, bo dino jani phai kutuli no notice ripaino, hwnkhe aboni swkang borok ADC hapang rok phaiwi chwngno bebosta khai ba, abo khe hamjago ta. Bini salo. Miya hinkhe ang bo belai kirijak, kiri sukha. Tamni hinkhe chini ko party office no, gana no belai nok, hinkhe chwng kiri laiwi se bwkha bai tamni hinkhe duk duk wngwi tongsugo, hinkhe cherai rokno phaidi chwng iko chini nok gana se, hinkhe ba nok rok se kwlwi tongbaikha oro rogo da, teibo wngkogwi phaibaino building rok swkakha hinkhe ba kagwi uri da phaibaino hinwi chwng nogo miya sapung je borok oro khaijak jora twi khe chwng tamni hinkhe chwng nogo ma habya o buphang tola tola khlaiwino chwng o je borok o swbai tongmani, o party office swbai tongmani no chwng nasigwi naharlaiwi bwsarok twi abo hai khe naisiklai ma tongkha. Kiri korok khe ma tongkha to. Kiri korok khlaiwi nogo hapkhe bo nok dur dur khaiwi wngkogwi tongo hwnkhe kwlwiwi tongo hwnkhe kiri bele gana hwnkhe ba kwlai da phaino, kagwi da phaino, uri da phaino hinwi chwng kirimani bagwi chwng nogo bo hapjakliya, obo hai khe belai khe kiri laijak chwng miya o hinkhe miyani salo chwng tabukbo kiriwi tongkho. Tamni hinkhe chwng oroni ma kutulnai se hinwi khwnai tongo, hwnkhe chwng tamni hinkhe chwng oro bwsa bwtwi porinani hinwi phaima ba, hwnkhe o bwsa bwtwi bo jaga tongwi chwng pori rinai, chwng rang puisa bo kwrwi choliya chukya ni bagwi chwng tongnani jaga chwngno bebosta khai ritung, jesa jaga phano chwng tongwi bwsano poriwi to talangna nang bwle, hwnkhe chwng bara rok tongna hwnkhe bo chwng bara jodi tongwi mankhai chwng chini bwsarokno school kaham private school rogo no pori ri toni mankhamo chwng choliya ni bagwi no obo hai khlaiwi chwng iko sorkarni jaga o khlaiwi chwng je oro phano pori laiwi chwng kosto mosto khe bai poriwi bwsa bwtwi no lairi da talang mano obo hai khe chwng uansuk laiwi iko tong phai lai jao joto oro chwng iko pal khlaiwi no chwng oro para khalai tongjakha, hwnkhe abo chwngno chwng oroni ma kutulnano hwnkhe chwngno bebosta khai rithung, jekhani phano chini tongthai bo nang bwle chwng bwsarok poriwi talangnani bo hwnkhe rang puisa rok bo kwrwi, hwnkhe chwng tabuk hotat je kutul thana hwnkhe chwng bobo hai khe kutulnani obo belai uana laijak kirijak chwng tabuk obo hai wnglai tongo ta. Norok le bisi bwswk kakha oro? Chwng hwnkhe ko 4-5 bosor rok tong khwna, hwnkhe tei chini selai swkang kwbangma no tongo borok ba kebo ba 20 bosor, kebo ba 10 bosor, kebo ba 7 bosor, kebo 8 bosor obo hai wnglaijak borok chini selai swkang tongphainai rok. Hwnkhe nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe ani hwnkhe Musomi, hwnkhe ani parani bumung hwnkhe Bagla.